Ad greɣ daxel lkanun, akken ur tt-id-ixisseɣ ara. S yiles-iw ad ineḍ. Kkiɣ d snesla i lḥif ad beddeɣ ɣur-wen. Ad d-aseɣ ad ken-ɣafreɣ ay imawlan ɛzizen. I taddart mi ara n-beddeɣ, ɣas akken tmurt wehmeɣ, mačči d udem si ruḥeɣ, ad d-mlilent wallen-nwen. Ad d-mlilent wallen-nwen. Azul fell-awen merra, akken ma tellam, anida ma tellam. Ass-agi-nni, bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ ɣef yiwen sujet i yellan très important, anida nenna-d belli est-ce que tella tayri après l'amitié, est-ce que tella l'amitié après tayri? Mais avant ad d-hedreɣ ɣef wannect-agi-nni, bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef deux sujets i yellan qui sont très importants. Le premier sujet, ce sont les martyrs du 20 avril 2001. Donc, aṭas i sen-ixedmen la commémoration, d acu as-nerra daɣen un hommage i wid yemmuten, mebla ma nettu wid i yettwablisin. Parce que, ad wen-d-xedmeɣ un autre live, justement, f wannect-agi-nni, u ad wen-d-hedreɣ sur beaucoup de choses. Et donc, ayen i f ad d-hedreɣ daɣen-nni, ça a rapport live i d-xedmeɣ tikkelt iɛeddan, d live i d-iteddun. Donc, ad wen-d-ḥkuɣ l'expérience-iw ula. Tikkelt iɛeddan xedmeɣ-awen-d un live anida i d-hedreɣ s les questions que je me pose par rapport aux lois des Kabyles. Et donc, piratin-iyi le Facebook-iw, la vidéo i d-xedmeɣ, la vidéo-nni le 8, lɛibad merra ẓran la vidéo-iw, nekk ur tt-ufiɣ ara sur le compte-iw. Mačči ḥaca annect-a. Sur YouTube, ruḥen, xedmen-as une contestation des droits. Des droits à l'image, soi-disant. Nekkni i yeqqaren belli lḥukuma n Lezzayer texdem-aɣ lbaṭel. Belli lḥukuma n Lezzayer ur ɣ-texdim ara, en quelque sorte, ur ɣ-teǧǧi ara, ur ɣ-tefki ara la démocratie, ur ɣ-tefki ara nehder. Wagi xedmeɣ-d un live anida j'ai posé une question. Piratin-iyi Facebook-iw, s ddreɛ i d-récupériɣ le mot de passe. Ur ẓriɣ ara même pas tura ma yella llan s zdaxel neɣ ula ḥedd i-ten s zdaxel. On n'est pas des informaticiens. Mais ad d-iruḥ yiwen, c'est un ami, c'est un informaticien, bac ad iṭil, est-ce que ça a été piraté, anwi i tt-ipiratin, acḥal, amek i s-qqaren, le numéro-nni, neɣ amek i s-qqaren tura, ad d-yuɣal. Ihu, nezmir ad nehder f Leqbayel. C'est grave. C'est grave, a wladi, c'est grave. C'est très, très grave. Lɛibad ttmmaten, les martyrs-nni n 2001 i yemmuten akken f la démocratie, f la liberté d'expression, ass-agi mmuten pour rien. Axaṭer ass-agi-nni hedreɣ-d nekkini f uparti-agi-nni n Leqbayel, piratin-iyi le compte-iw, ur ẓriɣ ara anda i rran les vidéos-inu, ruḥen sur YouTube, ɛussen-iyi. Nɛelm, ẓriɣ deg dini. A wen-d-iniɣ ɛawed lḥaǧa kan. Xemmet-as bien mliḥ, mliḥ, mliḥ i la démocratie n la Kabylie. Xemmet-as mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tfehmem-iyi-d? Akka. Ḥan signalin-iyi. Signalin deg YouTube, ça veut dire les droits à l'image, neɣ les droits d'auteur, akk, et cetera. Alors, hedreɣ-d ɣef teqbaylit. C'est grave, a wladi. Mais, ad wen-d-xedmeɣ une autre vidéo, anida, dagini, wteɣ-tt-id normal. Dagi hedreɣ-d normal, hedreɣ-d s leɛqel, s normal. Et bah, tura ad d-xedmeɣ une autre vidéo prochainement, anida je vais poser la question i kra n Leqbayel, qelbet ad tafem les solutions. Neččta ad nehder, a wladi, neččta ad nessufeɣ ilel n wulawen-nneɣ. Et bah, tebɣam annect-agini. Et bah, le prochain live, dans les prochains jours, peut-être c'est le prochain, peut-être c'est celui d'après. Anida, nekk ad ttpoziɣ juste des questions. Ad teṭṭef la vidéo, ad teṭṭef 5 minutes, mais ad sen-iniɣ a Leqbayel, ha-tt-a, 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 ha-tt-a. Ad nwalit. Amek, Leqbayel ad ɣ-ttpiratin, ihuh. Yak ad truḥ lḥukuma tpirati-yaɣ les comptes-nneɣ, ad sen-nini maɛlic, aya, on était des engagés politiques. Amek? Comment que ça se fait piratin-iyi Facebook-iw? Steɛṛfeɣ yes-wen, steɛṛfeɣ. Steɛṛfeɣ. Llan kra n Leqbayel, ifka-yasen Ṛebbi tiḥerci, dewwren-tt-id fell-aneɣ. La prochaine vidéo, ad tt-twalim. Et donc, ass-agi-nni, comme convenu, ad wen-d-nini, ad wen-d-hedreɣ f l'amitié et l'amour. Aṭas n lɛibad, au fait, ur yeẓrin ara d acu, même pas de la signification de l'amour. Llan kra ur ssinen ara même pas c'est quoi l'explication, la signification de l'amitié. L'amour, c'est quoi ? Posez-as la question i n'importe qui deg-wen. Init-as d acu umi qqaren tayri, jamais ur d-fkan la bonne réponse. Parce que newweḍ-d deg yiwet la société anida d le matériel. Iṣurdiyen. Fehmem-iyi-d? D iṣurdiyen. Donc, iṣurdiyen remplacin tayri. Les moyens remplacin tayri. C'est pour ça, ass-agi-nni, ad tafeḍ ulac lḥenna gar lɛibad. Ulac lḥenna gar wergaz d tmeṭṭut-is. Ulac lḥenna gar wergaz d tmeṭṭut d warraw-nsen. Ulac lḥenna gar waytmaten. Parce que nniɣ-awen-d, truḥ-aɣ lḥenna-nni. Truḥ-aɣ tayri-nni, nremplasi-tt s le matériel. Acuɣer ass-agi-nni, ma walaɣ lǧar-iw yesɛa afutay, nekk ilaq ad d-aɣeɣ afutay. Ma yella yuɣ-d aparabole, nekk ad d-aɣeɣ aparabole. Ma yella yuɣ-d ṭumubil, ad wteɣ partout les moyens amek ara d-aɣeɣ ṭumubil ula d nekkini. Donc, isem-nni tayri, ad tt-tpozim i n'importe qui, ur wen-d-yettak ara d acu d lmeɛna n tayri. Pozit-tt kunwi yakan. Aya, fket-aɣ-d les commentaires, fket-aɣ-d d acu umi qqaren tayri. Ad wen-d-iniɣ, à ma façon, tayri d acu-tt? Tayri, ad tqebleḍ lɛebd akken yella. S les qualités-ines neɣ les défauts-ines. D'ailleurs, tayri tekka-d deg l'amitié. Amek? Argaz, par exemple, neɣ tameṭṭut, ad itteddu deg ubrid, ad d-immager tameṭṭut, neɣ tameṭṭut ad d-temmager argaz, ad myeɛjaben. Ce qu'on appelle le coup de foudre. Donc, d'après le coup de foudre-nni, ce qui se passe, c'est que deg sin yid-sen ad commencin ad mkontaktiyen. Ad walin d acu i yellan d le contact gar-asen, d acu i ttemsefhamen, est-ce que sɛan les mêmes idées. Donc, nenna-d tura ass-agi-nni, imi d le matériel i iremplacin tayri, c'est pour ça ad tafeḍ lɛibad zewǧen, au bout de quelques mois, neɣ une année, neɣ 2 années, ad tafeḍ msebran. Neɣ ad tafeḍ, par exemple, anida argaz d tmeṭṭut i yettɛicen pendant 10 ans, ad tafeḍ ur ttemlaɛin ara, ad tafeḍ ur ttemyehḍaren ara, ad iruḥ ad yeǧǧ tameṭṭut, ad yeǧǧ arraw-is bac ad iruḥ ad iɛiwed zzwaǧ, neɣ ad iruḥ ad iddu d yiwet nniḍen. Fehmit? Donc, tayri truḥ-aɣ. Donc, tayri truḥ-aɣ, donc automatiquement, l'amitié, tadukli, daɣen truḥ-aɣ. Donc, nekkni, ass-agi-nni, ça va, llan lɛibad ara d dduklen gar-asen. Azekka, ur d-ittɣimi ara rien du tout. Donc, acuɣer i wen-d-wwiɣ le sujet ass-agi-nni f tayri akk d tdukli? Leḥbab. Truḥ-d yiwet tmeṭṭut ar ɣur-i, tenna-k a Monsieur Ferkal, tenna-k bɣiɣ ad k-d-fkeɣ l'histoire-inu, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ d acu i tettxemmimeḍ, en même temps, j'aimerais bien ad tpartajiḍ l'idée-inu i lɛibad merra. Nniɣ-as d'accord. Tenna-k nettat tebra, tessen yiwen, iqbel-itt malgré arraw-is. Yenna-yas qebleɣ-kem s warraw-im. Donc nettat tenna-k asmi d-yewweḍ wergaz-agi-nni, tenna-yak le moral-is il est au plus bas, parce que yebra daɣen netta, tameṭṭut-is tḍegger-it-id ar berra, en quelque sorte, donc yesɛa aṭas les problèmes, akk, et cetera. Tenna-k tmeṭṭut-nni, tenna-k refdeɣ-t, tenna-k ufiɣ-as-d lxedma, tenna-k ttɛawaneɣ-t psychologiquement, tenna-k ayen i d-yenna kan aql-iyi-n da, tenna-k voilà, j'ai tout fait. Tenna-k nɛac aseggas lwaḥid, tenna-k umbeɛd ilḥeq-d wass anida yenna-yi-d yufa-d yiwet nniḍen. Tenna-k d acu i yexdem, akken zeɛma il va pas me blesser, bac ur yi-iqerreḥ ara, yenna-yi-d voilà, est-ce que tebɣiḍ ad neqqim c'est des amis? Voilà, mugreɣ yiwet nniḍen, teɛǧeb-iyi. Ce qui veut dire, yesɛa le moral à zéro, asmi t-tessen, terfed-as le moral-ines, asmi yekkumasi yekker-d, d acu i d-yeḍran, iruḥ yeǧǧa-tt bac ad iddu d yiwet nniḍen. Sauf que, bac ur tt-iqerreḥ ara, bac ur tt-iblisi ara, neɣ amek i s-qqaren, ur tt-ittejreḥ ara, yenna-yas ad neqqim c'est des amis. Alors, nekkini, je vous pose la question, d'ailleurs, aṭas i yi-d-répondin sur Facebook, anida i yi-d-nnan, ça n'existe pas. Malheureusement, ça existe. Acuɣer ça existe? Tessnem akk d acu umi qqaren la drogue. La drogue, soit d tikaciyin, soit d les seringues, soit d snif, soit d ayennat, d la drogue. Au fait, d acu umi qqaren drogue? Le sskeṛ, c'est une drogue. Lqahwa, c'est une drogue. Ayen ara ɣ-iǧǧen merra, ur nezmir ara ad s-nɛeddi. Aportable ass-agi-nni, les portables-agi-nneɣ, uɣalen c'est une drogue. Par exemple, anida imi ara tissineḍ taqcict tḥemmleḍ-tt, neɣ taqcict tḥemmel aqcic iḥemmel, ilaq toujours deg tilifun, ilaq tous les soirs, ad gganen f ssaɛtin, f 3 n ṣṣbeḥ, et cetera. Donc, win wayeḍ uɣalen c'est une drogue. Mu tt-iẓra ara, mu tt-teẓra ara, ça va pas. Donc, la drogue-agi-nni, qqaren-as c'est une dépendance. Ça veut dire, s kra n yiwen i iḥemmlen lḥaǧa, donc tettaɣ ccɣel la drogue. Donc, tameṭṭut neɣ argaz i iɛecqen, ḥseb-it belli c'est une dépendance, c'est d adrugi. D'ailleurs, ma tarumarkim, lɛebd i iɛecqen, ad iruḥ ɣur-wen, ad wen-d-ihedder, ad s-theddrem ur ifehhem ara. Ad s-theddrem, ad k-d-issegzem lhedra bac ad k-d-ihder. Après, ad s-teqqareḍ, oh, ur d-fukeɣ ara lehdur. Ad k-yini, ah, d'accord, ok, vas-y. Truḥeḍ ad démarrer kan, ad d-démarrer. Au fait, win i iɛecqen, am akken yebɣa ad d-issufeɣ ayen yellan deg wul-is. Sauf que, imi ara d-issufeɣ ayen yellan deg wul-is, ur yettfiq ara belli yettɛawad toujours la même chose, la même chose, la même chose, la même chose, la même chose. Donc, akken yebɣu yiwen d ameddakel-is neɣ quoi que ce soit, yiwen wass kan ad yeɛyu. Nekkini cfiɣ-d d yiwen umeddakel-iw anida yeɛceq yiwet teqcict, yeɛceq-itt, mais j'ai jamais vu quelqu'un i iɛecqen taqcict akkenni. Iba d acu i yexdem? Pendant 15 jours, nekk ttwaliɣ-t iḥekku-yi-d toujours la même chose. Ɛyiɣ, malgré d ameddakel-iw, ḥesbeɣ-t ccɣel n gma, mais à chaque fois ẓriɣ yettɛawad la même chose, la même chose, la même chose. Après, yiwet tikkelt nniɣ-as, écoute, nniɣ-as, ma truḥeḍ d azekka, ad nemyager, nniɣ-as, ma yi-d-teḥkuḍ la même chose, nniɣ-as, ur ttɣimiɣ ara yid-k, ad ruḥeɣ. Ini-ak, ih, ad ruḥeɣ azekka, ad k-d-ḥkuɣ la même chose. Nniɣ-as, ad nẓer. Azekka-nni iruḥ-d, nniɣ-as, f acu ara neḥku? Ini-ak, ad neḥku f la même chose. Nniɣ-as, ruḥ ad truḥeḍ. Iqerḥ-iyi lḥal, acuɣer ur bɣiɣ ara s-ḥesseɣ, mais ɛyiɣ. Alors, ma d agla lɛebd i yettḥessisen yeɛya, amek lɛebd i iḥekkun ur ifaq ara belli yeɛya? Acuɣer? Parce que c'est une drogue. Donc, la réponse i s-fkiɣ i tmeṭṭut-agi-nni, nniɣ-as, a madame, puisque yenna-yam ad ruḥeɣ ɣer yiwet nniḍen, est-ce que nezmer ad neqqim c'est des amis? Nniɣ-as, i kemmi d acu s-tenniḍ? Tenna-yak, nekk ad k-d-iniɣ la vérité, qebleɣ. Nniɣ-as, acuɣer i tqebleḍ? Acuɣer i tqebleḍ ad teqqimeḍ yid-s? Nniɣ-as, parce que le fait iɛawed-ikem, ibeddel-ikem s yiwet nniḍen, ça veut dire ur yettḥuss ara rien du tout ɣur-m. Ce qui veut dire, au fait, quelque part, ccɣel am akken-nni, ça ne marche pas, tinna ad yuɣal ar ɣur-m. D la roue de secours. Mais ula d nekk ad wen-d-iniɣ ḥaǧa, nekk ad wen-d-iniɣ lɛeqliya, wa, comme wen-d-qqareɣ toujours, nekk ad wen-d-iniɣ lɛeqliya. Après, kunwi, nekkini, je me base beaucoup sur la logique. Kunwi, xemmet-as i la logique. Est-ce que argaz neɣ tameṭṭut ara yeǧǧen ameddakel-is, ad s-yini ad neqqim c'est des amis, est-ce que ce n'est pas de la perversité? C'est des pervers. C'est pas pervers deg urgaz ara s-yinin akken ad neqqim c'est des amis. Pervers deg win ara s-yinin akken, d'accord, ad qqimeɣ un ami. Amek argaz neɣ tameṭṭut ara yettɛic neɣ ad yili ami d l'ex-ines, i l'ex-ines, ma tarumarkim, la plupart des ex ttuɣalen à les origines-nsen, ttuɣalen-asen c'est des confidents. Init-iyi-d si ce n'est pas de la perversité, anida argaz ad d-iruḥ ad s-d-iḥku i l'ex-ines i iḍegger f yiwet nniḍen, wa s-iqqar, wi txedm-iyi akka, tenna-yi-d akka, tenna-yi-d akka, tenna-yi-d akka. Tayeḍ ad d-teḥsis, ad s-teqqar, ah oui, c'est pas bon, hein, c'est pas bon, ah d'accord, ur ilaq ara, akkit, et cetera. Tɛacem-tt tagi merra. Neɣ teẓram lɛibad i d-iɛeddan f annect-agi-nni. Après teqqarem-as d acu i yeḍran. Tout simplement, c'est une drogue. Tameṭṭut, argaz. Ur d-nehder ara f argaz-nni, par exemple. Nefka-d juste d argaz, yezmer lḥal d tameṭṭut, yezmer lḥal. Mais, ad d-nefk d argaz. Puisque l'histoire n tmeṭṭut-agi i d-teḥka, donc, d argaz, d argaz. Donc, yenna-yas, ad neqqim c'est des amis, nettat teqbel. Nniɣ-as, acuɣer i tqebleḍ? Ini-k, je ne sais pas. Au fait, parce que c'est une drogue akken i wen-d-nniɣ kan. Tagi, c'est la première des choses. La deuxième des choses, parce que tebɣa, tettraǧu melmi ara d-yuɣal. Deg wul-is teqqar-as, wagi-nni ad iruḥ, je suis sûr et certain, bac jamais ad yaf yiwet am nekkini. Parce que nekk i t-iɛawnen, nekk i t-irefden, nekk akka, nekk akka, nekk akka. Donc, la première erreur i texdem tmeṭṭut-nni, i xedment akk lxalat-nni, i xedmen akk yergazen, par exemple, neɣ arrac, neɣ tiqcicin, peu importe, anida imi ara yili en relation d lebɛaḍ, d acu i xeddmen? Ad s-yini, plus ad s-d-fkeɣ, plus netta ad s-yini, ah, wagi il est généreux neɣ il est généreuse, yettak-iyi-d acu ad qerbeɣ ar ɣur-s. D acu ur teẓrim ara belli tayri tettwaremplasi s lmatériel. Ce qui veut dire, plus i s-tettilḥaqem, plus netta s-iqqar, ḥeqq Rebbi, il est bête tagi. Neɣ as-teqqar wagi, il est bête wagini. Raju kan ihi, efk-iyi-d stylo. Raju kan ad d-awiɣ nnwaḍer. Raju kan ad d-awiɣ taqerɛet deg waman. Raju kan ad s-awiɣ la souris. Acu kan, ad s-awiɣ akk wa, ad s-awiɣ wa. Donc, tameṭṭut-nni neɣ argaz-nni ara yelḥeqen akken aṭas n leḥwayeǧ i wayeḍ. Asmi ara ifak, d acu ara telḥeq, neɣ d acu ara yelḥeq? D acu ara yexdem winna? Ad s-yini, y a plus, puisque tesnummem-as tikci, tesnummem-as, tettakem-as kullec. Donc, ass-agi-nni, iḥḍer-d lweqt anida lɛebd-nni ad s-yini, dayen, c'est bon, ad ruḥeɣ anda ara d-awiɣ. Qqareɣ-awen-d, tout est une question d'habitude. Ma d agla tesɛam l'habitude, tettelḥaqem i medden, lɛebd-nni ur s-iqqar ara, tiens, il est gentil, yettelḥaq-iyi-d. Ad s-yini, tiens, il est bête, aju ad awiɣ, ad awiɣ, ad awiɣ. Tfehmem-iyi-d? Donc, tayri, terremplace-it le matériel, iṣurdiyen, neɣ ṭumubil, neɣ l'avion, neɣ peu importe d acu-t. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, kan wen-d-iniɣ ḥaǧa. Tameṭṭut-agi-nni, c'est de la perversité. Amek ara thedder d l'ex-ines ara s-d-iḥekkun f temdukelt-is? Amek ara txedmem tmeṭṭut-agi-nni belli ataya amdukkel-agi-ines yella d yiwet nniḍen, alors que d amdukkel-is? Ma tarumarkim, deg inebran, neɣ lɛibad, par exemple, ay msefraqen dans l'amitié, neɣ dans l'amour, plutôt dans une relation, ttɣiman pendant longtemps bac ad uɣalen à l'état normal. Parce que ilaq-asen une bonne période akken ad yettu tayri-nni i yesɛa akken ar winna. Donc imagine, ma d agla, nekkni en état normal, ad nemsefraq, msefraqeɣ d tmeṭṭut-iw, neɣ d temdukelt-iw, neɣ peu importe, acḥal? Ilaq-iyi peut-être 4 mois, 5 mois, 6 mois, aseggas bac ad tettuɣ. Mais vous imaginez la douleur, la douleur n win ara yettraǧun deg wayeḍ, yerna win ad d-yettruḥ ad s-d-iḥekku. Les deux sont pervers. Le pervers d acu-ten? D lɛebd ara wen-ixedmen mal, ad ken-id-iṭal, wen-iqqar, ça va? D acu i k-yuɣen? Zemreɣ ad k-id-ɛawneɣ? Netta d netta i k-ixedmen akken. I k-iqqar, ça va? Ass-a nekk ixedmen, mačči nekkini. Wagi qqar c'est des pervers. Ça veut dire ixeddem-as lmal i tmeṭṭut-nni, yerna ad d-iruḥ ɣer-s ad s-d-iḥku. Ha tenna-yi-d akka, texdem-iyi-d akka, texdem-iyi-d akka-gini. Donc, mi nekk ad d-iniḍ ass-agi menhu-tt la faute? La faute n urgaz-nni? La faute n tmeṭṭut-nni? La faute-nsen i sin? Non. La faute n tmeṭṭut-nni i t-iqeblen. Donc, aṭas i d-ixedmen les commentaires dinna, et je vous remercie beaucoup. Nnan-d, deg l'amitié tezmer ad tili tayri, mi deg tayri ur tezmir ara ad tili l'amitié. Oui, je suis d'accord yid-wen. Ur tezmir ara. Mais il y a des cas anida tayri-nni ad tuɣal d l'amitié. Anida? Anida yella l'intérêt commun. Ça veut dire l'intérêt commun, lḥaǧa i ten-id-ijemɛen gar-asen. Ma d agla yella dderya, ad nuɣal toujours ar l'éducation-nni i wen-d-heddreɣ akkenni, anda ara wen-iniɣ, ma d agla, par exemple, sɛan dderya, un couple ad msefraqen, maɛlic, msefraqen, ur ttemsefhamen ara. Mais f dderya-nni, ilaq dderya-nsen bac ad d-kkren bien, ilaq ad ten-id-ssekren ad ttwalin imawlan-nsen malgré ttemsefraqen, mais toujours dduklen f dderya-nsen. C'est le seul, ad wen-d-iniɣ, c'est le seul i yezmer. Tella yiwet nniḍen daɣen-nni, puisque llan les mariages entre familles. Par exemple, bon, sɛiɣ yiwen uḥbib, meqqer deg leɛmer. Anida yuɣ yelli-s ɛemmi-s, asmi s-bran netta d yelli-s ɛemmi-s, mais ça fait des années, hein, c'est des années, et ben taɛdawt-nni gar les familles-nni teqqim pendant 20 ans, 30 ans. Donc, mec ara msefraqen, par exemple, widak-nni, ilaq ad qqimen toujours d leḥbab, dduklen. S dagi d-tekker teɛdawit, par exemple. Donc, anda ara d-nuɣal tura? Ad nuɣal anida nenna-d d acu d tayri. Tayri, ilaq lɛebd ad iqbel lɛebd-nni akken ma yella, s leɛyub-is neɣ s wayen yellan d lɛali-t. I l'amitié, d acu-tt? Imdukal. D acu d lmeɛna n tdukli? Tadukli daɣen-nni, c'est très rare anda ara tafeḍ l'explication-is normale. Acuɣer? Parce que daɣen-nni, gar imdukal daɣen ad s-yini, la plupart imdukal tura ad s-yini, ma sɛiɣ lfayda deg-s ad dduɣ, ma ur sɛiɣ ara lfayda deg-s ur ɣareɣ ara. Neɣ ur tedduɣ ara yid-s. Llan lɛibad d amdukkel-ik ad iẓer, par exemple, tuḥwaǧeḍ nnwaḍer-agi-nni, ad ixemmem qbel d acu i yezmer ad d-yawi s nnwaḍer-nni. Ad k-yini, aḥeqqa ẓriɣ tettqellibeḍ nnwaḍer, ax ad k-ten-id-fkeɣ. Au de quelques jours, ad k-yini, yeẓra bac tesɛiḍ astilu-agi, ad k-yini, aḥeqqa bar ttqellibeɣ yiwen stilu azeggaɣ, ur ẓriɣ ara anda ara t-afeɣ. Tesɛiḍ. Tu es obligé ad s-t-tefkeḍ. Alors, nekk ad wen-d-iniɣ d acu i qqaren imdukal. Tadukli, à ma façon, hein, mbeɛd kunwi xedmet akken i wen-iɛǧeb. Akka i wen-d-qqareɣ toujours, kunwi yefka-yawen-d Rebbi aqerruy, nekk yefka-yi-d Rebbi aqerruy. Nekk ad d-iniɣ ayen ẓriɣ, kunwi xedmet s lǧiha-nwen. Homme-femme. Lyes, si ça existe d'amour homme-femme, ça existe parce que sɛiɣ une amie depuis 15 ans. On a toujours été des amis. Voilà. Et donc, nniɣ-awen-d, Tiddukli ar ɣur-i nekkini, dima ara teqqimeḍ d lɛebd ad theddreḍ yid-s, la première des choses, ur k-yettjuji ara. La deuxième des choses, c'est que ur k-yettɛayar ara, neɣ ur d-yessufuɣ ara lesrar i s-tefkiḍ. La troisième des choses, i yellan d lɛali-tt mliḥ, mliḥ, ma tɣelṭeḍ deg wawal, ur k-yettqasas ara. Ça veut dire, ur k-yeqqar ara tɣelṭeḍ dagi, neɣ ad yefqeɛ fell-ak, neɣ quelque chose comme ça, ad k-yettpusi amek ara tjustifiyeḍ. Tfehmiḍ? Nekk ɣur-i d wagi d imeddukal. Après, tella tinna, par exemple, imeddukal melmi tuḥwaǧeḍ ad tafeḍ, akkit, et cetera. Mais les trois points essentiels d wigini. Lɛebd ur k-nettjuji ara, lɛebd ur nessufuɣ ara lesrar-ik, d lɛebd, justement, ur k-yettqasas ara f wayen ara d-tiniḍ. Ad nuɣal tura ar tmeṭṭut-agini. Tameṭṭut-agini, le fait que, azul, yiwen, dommage, je suis un peu occupé, sinon je serais là à t'écouter. Tanemmirt a Ṭariq, maɛlic. Donc, nniɣ-awen tura ad nuɣal ar tmeṭṭut-agini. Tayri a wladi, aṭas, ur n-qqareɣ ara, nekkini xedmeɣ beaucoup, beaucoup de travail f annect-agini, xedmeɣ daɣen beaucoup de travail, c'est la synthèse i xedmeɣ, xedmeɣ-tt justement f les politiques. F les politiques, et je me suis spécialisé justement dans les politiques kabyles, algériens. C'est pour ça i wen-d-nniɣ la prochaine vidéo, ad tt-id-xedmeɣ justement f annect-agini. Bac ad wen-d-fkeɣ kra yenna-ten. Donc, nniɣ-awen-d, dans la relation, tayri, kul yiwen amek i tt-yettwali. Donc, ass-agini, ma d agla tameṭṭut-agini teqbel ad tili amie d l'ex-ines, c'est parce que elle est droguée, c'est une drogue, teɛceq-it, ur tezmir ara ad teǧǧ. La deuxième des choses, c'est que tettmenni ad d-yuɣal kra n wass ar ɣur-s. Yerna lɛibad, par exemple, i iɛecqen, ad d-iruḥ ɣur-k ad k-d-iḥku. Ɛni yebɣa ad s-tefkeḍ les questions, ad s-tefkeḍ nniya-k, neɣ ad s-tefkeḍ lɛeqliya-k? Non. Efk-as-d akken i k-iɛǧeb lɛeql-ik, ad ixdem ayen yebɣa netta. Am tmeṭṭut-agi-ni tura, par exemple, wa, kemmini daɣen. Am tmeṭṭut-agi tura, par exemple, teqbel, azul a Juba. Donc, am tmeṭṭut-agi teqbel, acuɣer? Parce que tettmenni, akka i tessaram ad d-yuɣal ar ɣur-s kra n wass wergaz-agi-ni. Sauf que, entre-temps, dagi wen-d-nniɣ, ḥadret, ḥadret. Tameṭṭut ma tesɛa dderya, ayen merra i tettḥussu, ayen merra i tt-iqerḥen, i menhu i tettak? Tettak-it i warraw-is. Argaz daɣen, c'est la même chose. A wladi, zgelin, ruḥen deux personnes, ur n-qqar ara d acu, ruḥen deux personnes. Yiwen, il a été abusé. Abusé, ce que veut dire abusé. Abusé, ça veut dire imawlan-is tucin-t asmi yella meẓẓi. Baba-s yettuci-t asmi yella meẓẓi. Yuɛer lḥal, yuɛer mliḥ, mliḥ. Iba meskin, lḥayat-is kamel, yesɛa, ur yefhim ara acuɣer baba-s yettuci-t. Ad iruḥ ad t-ihder i medden d lɛib. Ad yessusem, iqerḥ-it lḥal. Ass-agi-ni, ass-agi iperturbi mliḥ, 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 mliḥ. Ass-agi-ni, ur yebɣi ara ad yezweǧ, acuɣer? Yugad faɣ ad yesɛu dderya, yugad netta daɣen ad ixdem la même chose i warraw-is. Hedreɣ-awen f yiwen akka tikkelt iɛeddan daɣen. Mais c'est pas le même cas. Wagi d le cas anida d baba-s i t-yettucin. C'est pour ça i wen-d-nniɣ tura, l'éducation, l'éducation, l'éducation. Ttrebga n dderya, c'est très important. Ayen ara txedmem i dderya-nwen par pulsation. Pulsation, ça veut dire ayen i yellan daxel-nwen. Yenna-d uqerru-ines, lḥaǧa ur ma txedmem. Ayen ara txedmem merra, azul, ayen merra ara txedmem i dderya-nwen, labudda dderya-nwen ttimɣuren. Ass-agi-ni, par exemple, llan wid i yellan, wid i ihelken, qqaren-as c'est des pervers sexuels. Les pervers sexuels, d irgazen anida ur zmiren ara ad ṭṭfen iman-nsen f la sexualité. Di tmurt, llan malheureusement aṭas, llan partout. Au sujet. Merci à Amirouche. Donc, ass-agi-ni, di tmurt, parce que zik-nni, la sexualité, c'était tabou di tmurt. Donc, aṭas i d-iffɣen des pervers sexuels. Les pervers sexuels-nni, sekkren-d une génération anida complètement ça va pas. Tfehmem-iyi-d? Deg tmurt-nneɣ, Ur nesɛi ara. Oui, exactement, c'est toute une question d'instinct humain. Donc, Juba. Donc, nniɣ-awen-d, di tmurt ur nesɛi ara des psychologues di tmurt. Dagi di Fransa, lɛebd i iɛacen annect-nni, d acu i s-xeddmen? Ttawin-as-d psychologue, ittabaɛ-it. Mi di tmurt, ur nesɛi ara les psychologues. Alors, imagine tura une cocotte-minute, puisque sfehmeɣ-awen yakan le système de la cocotte-minute, anida ad tettegguy ar daxel, ad tettegguy ar daxel, nnefs ur d-itteffeɣ ara. D-iḥḍer lweqt kan ad teṭṭerḍeq la cocotte-minute-nni. Mačči am teccuyt i yesɛan akkagini, tadimt akka ad tt-txedmeḍ akka, ad tt-id-tekkseḍ ad tt-terreḍ. Non. Widak-nni, justement, c'est les cocottes-minute. Yiwen wass kan ad, pardon, yiwen wass kan ad d-ṭṭerḍqen. C'est pour ça i wen-d-heddreɣ à chaque fois, qqareɣ-awen-d, a wladi, a wladi, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen f ttrebga n dderya-nwen. Dderya, nekkni aql-aɣ nettɛic, nxeddem akken ad d-nesker dderya-nneɣ. Ad ten-nesɣer, wa ad lsen bien, wa ad ččen bien, wa ad ruḥen ad ɣren deg les universités, et cetera. Anida je tire chapeau, par exemple, i lɛibad-nni i d-ittceyyiɛen akken arraw-nsen ar Fransa neɣ ar l'étranger ad ɣren, anida ttsakrifyen lḥayat-nsen bac ad beddlen s devise, en sachant que c'est 20% i ixeddem devise. Ad sakrifyen lḥayat-nsen merra bac ad d-ceyyɛen dderya-nsen, bac ad rebḥen msakit. Tfehmem-iyi-d? Wigini qqaren-as un sacrifice f dderya-nsen. Acuɣer yiwen ad isakrifyi lḥayat-is f dderya-s, yiwen ad iruḥ ad istuci dderya-s? Yiwen ad sen-ixdem de l'harcèlement psychologique i dderya-nsen. Ass-agi neḥḍer deg yiwet la société anida ur nezmireḍ ara même ad d-thedreḍ. Anida ara d-truḥeḍ ad txedmeḍ un live, ad d-ɣlin akk fell-ak, ad k-ṭeyyiḥen merra, akk, akk, merra, et cetera. Ansi d-tekka l'éducation-agi a wladi? D imawlan. D imawlan i ten-id-irebban akkenni. Ttwaliɣ, par exemple, il y a des familles anida argaz d tmeṭṭut ad heddren f la sexualité d dderya-nsen. C'est une bonne chose. D acu, il faut que ça soit limité. Ilaq ad tili contrôlé. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, azul a Tiǧi. Donc, ass-agi-nni, tayri d tdukli, ce sont deux choses i iteddun lwaḥid. Mais ruḥent-aɣ. À travers les âges, ttruḥunt-aɣ. Zik-nni, ad nwali taqcict deg ubrid teɛǧeb-aɣ, ad nruḥ ad tt-neṭleb ar imawlan-is, ad tt-id-nawi, ad nɛic lwaḥid. Ass-agi-nni, ad ɣ-teɛǧeb teqcict, ad nruḥ ad neddu yid-s, on va abuser, i k-iqqaren akkenni, umbeɛd, ma d agla tefka-yi-d ayen bɣiɣ, ad s-iniɣ, ah, tagi, elle est facile, tagi teshel, aǧ ad tt-ḍeggreɣ. Ma d agla tguma yi-d-tefk, oh, yak, mais je suis sûr bac txedmeḍ leḥwayeǧ pire que ça, aya ad tt-ḍeggreɣ. Amek ara naf tameṭṭut yelhan? Amek? Umbeɛd ad d-ruḥen. Nuɣal daɣen dagi toujours à la politique. Ad ruḥen Yiɛraben, ad aɣen lxalat-nneɣ, yessi-tneɣ, ad sṭalin la Kabylie, soi-disant, nekkini je ne suis pas raciste, je juge pas. Mais, juste ad répondre i kra n lɛibad. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni d-ruḥen ad aɣen tiqbayliyin, ad ttɛicen deg la Kabylie, ad sɛun ixxamen, ad sɛun kullec, mais toujours d Iɛraben. Toujours yelli-s, mmi-s n yelli-s n flan, qqaren-as Abu Dahab neɣ Abu Nwat neɣ amek i s-qqaren. Abu, Abu, Abu. Ad tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi ma yella d nekkni i d-ikksen lɛib i yessi-tneɣ, ini-d amek rwaɛt n tiyaḍ. Ibaɛd ttruḥen deg Wergla, ttruḥen deg Beskra, ttruḥen deg Tamenrast, ttruḥen ad ttaɣen. Récemment, nekk ɣur-neɣ, anida ttnaɣen lɛibad f les logements, anida yiwen iqqar-as, iruḥ-d wissen anda i d-iruḥ, soi-disant, yuɣ yiwet sɣur-neɣ, ini yesɛa le droit. Et bien sûr, yesɛa le droit. Yettɛic dinna ɣur-neɣ, yekra dinna ɣur-neɣ, et ben, yewwi-d, ad d-yawi. Donc, nekkni, truḥ-aɣ d acu umi qqaren tadukli, truḥ-aɣ d acu umi qqaren tayri, nremplace-itt s yidrimen, nremplace-itt s kullec. Tanemmirt-ik a Tiji. L'impression de message, bravo. Tanemmirt. Tfehmem-iyi-d? Ya wladi, nekkni nettwaxdem ccɣel ileɣman, ileɣman. Yiwen uleɣm ar deffir, iṭṭalay ileɣmen ar zdat, iqqar-as, ya, akka i d taskeɛrurt i yesɛa, alors que netta yesɛa snat. Tfehmem-iyi-d? C'est pour ça ass-agi ad neqqar la Kabylie truḥ complètement deg-sent, alors qu'on a tous contribué. On a tous contribué à ṛṛḥil truḥ la Kabylie. La Kabylie, les martyrs, 20 avril 2001. C'est pour ça i wen-d-nɛawed xedmeɣ un live fell-as. F acu f i mmuten? Fkan tarwiḥt-nsen akken ad ẓren Leqbayel en démocratie, liberté d'expression et le respect mutuel. Ass-agi-nni, d acu i nettɛic ass-agi-nni? Azul a Mustapha. D acu i nettɛic ass-agi? Est-ce que mmuten pour rien? Est-ce que yemma-s neɣ baba-s n win yemmuten akken, plutôt, imawlan imawlan, i iwalan mmi-tsen mmuten f teqbaylit, ass-agi ad ttwalin Leqbayel akka ttwaxedmen. Anida ad txedmeḍ un live sur taqbaylit, ad ruḥen ak piratin Facebook-ik, ad ruḥen ak tsinyalin sur YouTube, ak ttblokin les vidéos-inek. Mmuten msakit f annect-agi, mi awen-d-xedmeɣ un très très beau live. Un très beau live sur les martyrs du 20 avril 2001. Awen-t-id-xedmeɣ peut-être le 20 avril. Aṭas ara ixedmen des lives. Mi nekk awen-d-fkeɣ leḥwayeǧ ur teẓrim ara. Parce que les États. Tamit, donc ad nuɣal sujet-nneɣ tayri. Tayri, ass-agi-nni, nenna-d truḥ-aɣ. Donc, est-ce que l'amitié tezmer ad tuɣal c'est de l'amour? Oui. Est-ce que l'amour tezmer ad tuɣal d l'amitié? Oui, mais sous certaines conditions. Lɛebd ara yessexṣren, ay yesrexsen, mačči ay yessexṣren, ay yesrexsen iman-is, il espère quoi? Le manque de confiance. Imi ara k-yeqqar yiwen, je manque de confiance en moi. Neɣ kini, je ne fais pas confiance. À votre avis, c'est des cas. Yekka-d di tayri. Yekka-d di tdukli. Yekka-d daɣen di l'éducation. Anda ur nefka les trois bonhommes-nni, win yeqqaren akken kečč d aɣyul, jamais ad tissineḍ, ṭṭal wihin, ṭṭal wagi, ṭṭal wagini. Tfehmem-iyi-d? Donc, ass-agi-nni, la génération, la future génération n Leqbayel, ur ẓriɣ ara amek ara d-teffeɣ ula d. Ur ẓriɣ ara amek ara d-teffeɣ. Ass-agi-nni, ḥemdullah a Rebbi, ttwaliɣ kra lɛibad, ttceyyiɛen-iyi-d des messages, ɣɣaren-iyi-d akkit, et cetera, anda i yi-d-qqaren, c'est une très bonne chose, wayen i txeddmeḍ akkit et tout. Si parfois je me permets ad d-hedreɣ f la politique, axaṭer nekk mi ara d-hedreɣ f la mauvaise éducation, par exemple, anda d-tteffɣen warrac, kkaten lxalat-nsen. Ma d agla argaz yekkat arraw-is, arraw-is asmi ara d-kkren ad kkaten lxalat-nsen, ad kkaten arraw-nsen. Donc, ass-agi-nni, ma yella hedreɣ-awen-d f les pervers sexuels, anida argaz yetɛedda f arraw-is, umbeɛd arraw-is ad d-kkren, izmer lḥal ad uɣalen daɣen nutni am nutni. Ilaq ad hedreɣ daɣen f yergazen-nni daɣen lxalat-nni ara d-isekkren akken dderya-nsen deg lkerh di la politique, ad nekreh tamurt, ad nekreh wagi, ad nekreh wagi, ad nekreh wagi-nni. Donc, nutni daɣen asmi ara d-kkren, ad kerhen daɣen la politique, ad kerhen lɣaci, axaṭer amek ara d-teskreḍ, ma teskreḍ mmi-k deg nniya, ad d-iffeɣ d nniya, neɣ ad yesɛu nniya. Ma teskreḍ-t-id, ḥader, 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 qu'est-ce que ça veut dire ḥader? Ḥader yuɣal ulac la confiance. Il y a pas de confiance. C'est la réalité, l'ancienne Kabyle. C'est un plaisir de voir. Tanemmirt, mais malheureusement, c'est qu'il y a de plus en plus des insultes. Après, c'est mon avis, hein, c'est mon avis, c'est mon avis. Leqbayel, Leqbayel. Wallah, wallah, wallah. Ya lukan ur nettchanji ara les mentalités. Ya lukan, azekka, ad k-tini, ad k-ini-tewwun, le gouvernement, ad k-ini ad awen-d-fkeɣ l'indépendance i la Kabylie. Wallah, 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 a wladi. Lukan ur nettchanji ara la mentalité deg wass-agi, axaṭer ass-agi nettminɛal di Facebook. Imagine azekka, parce que azekka nnan-d ad ɣ-d-fken leslaḥ, ad nesɛu tamegḥelt, chaque habitant, chaque Kabyle ad yesɛu tamegḥelt. Ad nɛelm ihi, ma yella ass-agi nettminɛal di Facebook, nettpirati les Facebook, nettbloki YouTube, et cetera. Azekka nesɛa timegḥal. Ih. Cfut-as-d i wayen i wen-d-nniɣ. L'éducation, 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 l'éducation. Ar tmura nniḍen, Leqbayel, c'est un peuple uni. C'est un peuple martyr. C'est un peuple. Ass-agi, zik d-nniɣ, ma fka-yaɣ-d lḥukuma, atan, lukan ad xemmen mliḥ, Tebboune. Lukan ad xemmen bien, bien. Ad s-inin, ad d-naf un système amek ara nfak Leqbayel. Zdat ad wen-d-iniɣ, ad k-inin, a Leqbayel, nefka-yawen l'indépendance. Wallah, a wladi, ur d-ittezgar useggas, ḥaca ma la moitié Leqbayel, merra mmuten. Tfehmem-iyi-d? C'est pour ça i wen-d-nniɣ, nɛawed le prochain live, les martyrs, ad wen-d-xedmeɣ quelque chose. Ur d-kkateɣ ɣef wihin, ur d-kkateɣ ɣef wagi, ur d-kkateɣ ɣef personne. Mais ad wen-d-fkeɣ des réalités. Ad wen-d-fkeɣ, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan, ad wen-d-sfehmeɣ anida une Algérie, une nouvelle Algérie avec l'État, neɣ une nouvelle Algérie sans l'État algérien. Ɣran-iyi-d kra, nnan-d leɛnaya-k a Ṭariq, ur tt-id-xeddem ara, parce que c'est pas bon. Ass-agi bac ad ruḥen i yi-piratin Facebook-iw, ad ruḥen i yi-xedmen des contestations sur YouTube, sur les vidéos i xedmeɣ. Aba tura ad tt-id-xedmeɣ. Puisque tpiratim-iyi, tpiratim-iyi. Donc azekka, ma yella Ffɣeɣ-d, par exemple, nekkini soi-disant, ffɣeɣ-d les photos ɛeryan, Photoshop. Ma yella iceyyeɛ-awen-d message, inɛel-iken-id lebɛaḍ, mačči d nekk, Photoshop. Neɣ d lebɛaḍ i d-ixedmen le même compte am nekkini. Tfehmem-iyi-d? Azekka, ma d agella une publication, anda neɛleɣ, ur nɛileɣ yiwen. Deg leɛmer t-neɛleɣ yiwen. Les live-iw merra ṭalit deg leɛmer t-neɛleɣ yiwen. Deg leɛmer xedmeɣ-as-d yiwen. Azekka, ma ffɣent-d les photos nekkini ɛeryan, Photoshop. Amek ara ssiwḍen yeɛni ad ttdéterminen la vie n lɛibad? Zid ad k-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ, cfut-as-d i wayen d-iniɣ, cfut-as-d, cfut-as-d. Wallah, a wladi, a lukan ad d-fken la démocratie neɣ l'indépendance i la Kabylie, wallah, ur d-izzi useggas, ḥaca ma yella une moitié leɛlu temmut. Ilaq ad nɛiwed, a wladi. Ur ttɣimat ara f ayen i wen-d-nniɣ akkagini tura, l'indépendance i la Kabylie. Qqimet f yiwet lḥaǧa, tayri d tdukli. S'il y a de l'amour entre nous, on va y aller plus loin. S'il y a de l'amitié entre nous, on va y aller plus loin. S'il y a pas d'amour et d'amitié, ur nettruḥ ara nulle part. Ya wladi, ass-agi nniɣ-awen-d, ass-agi nettnaɣ di Facebook. Nettnaɣ di Facebook. I wazekka anda ara nennaɣ? Aha, anda ara nennaɣ? Tfehmem-iyi-d? Azekka, iɣaḍ-iyi lḥal. Iɣaḍ-iyi lḥal anida nekk ad ttesplikiɣ i lɛibad d acu umi qqaren l'éducation, ttakeɣ-d lɛeqliya. J'aimerais bien, aṭas n lɛibad Leqbayel i yellan, ils ont une très bonne intelligence, et cetera. J'aimerais bien ad ḥkun daɣen f dderya, ad ḥkun f l'éducation. Mais ulac. Ulac wa d-iḥekkun f l'éducation. Hedreɣ-d tikkelt f la sexualité, sɛiɣ 90 personnes i d-iruḥen ttnezzihent. Ass-agi llant entre 40 et 47 personnes. Hedreɣ-d tikkelt iɛeddan f la politique, nɛawed awen-d-hedreɣ f la politique, llan waḥed 120 personnes. Ce qui veut dire, au fait, mi ara wen-d-iniɣ awen-d-hedreɣ f la psychologie, sɛiɣ 20 personnes, 30 personnes. I mi ara wen-d-iniɣ awen-d-hedreɣ f la politique, sɛiɣ 120 personnes, i mi ara d-hedreɣ f la sexualité, sɛiɣ 90 personnes. Ce qui veut dire, au fait, heddreɣ-d s teqbaylit. Ce qui veut dire, Leqbayel-nneɣ, ils sont plus pour la sexualité et la violence que pour l'éducation. D lɛib. D lɛib anida aqbayli ad s-d-thedreḍ, ad s-tiniḍ dderya-k d lɛali, yiwen ad tt-irebbi akken yelha, ur k-d-yettḥessis ara. Ad iruḥ ad yettḥessis i wara. Laisse tomber, laisse tomber. Donc, ad uɣaleɣ juste ar sujet-agi n tayri. En général, xedmeɣ-awen-d yiwet la vidéo zgelin. Xedmeɣ-awen-d yiwet la vidéo zgelin, fkiɣ-awen-tt-id anida nniɣ-awen-d tayri ilaq ad teḥbes à 50%. Ma tebɣam ad tréussim la relation amoureuse, ilaq ad tḥemmlem à 50%. Acuɣer? À 50%, tzemreḍ ad twaliḍ d acu i iḍerrun deg uxxam-ik, neɣ d acu i iḍerrun deg la relation-inek. Ma tɛeddaḍ les 50%, tenna-k yiwet zgelin, tenna-k l'amour est aveugle. Ça veut dire ad nuɣal ur nessekd ara, ur neẓra absolument rien. Ma nɛeddi les 50%, ad créer deux personnages. Yiwet la personne anida soit ad yuɣal agressif neɣ possessif, d'ailleurs, sin i tekker la jalousie maladive, anda truḥeḍ, d acu txeddmeḍ, awi-d aportable-ik, awi-d akka, awi-d akka i d-tecfuḥ, wihin, et cetera. Le deuxième personnage, il est une personne soumise. Anida ara d-nuɣal ar tinna anda i s-yenna akken umeddakel-agi-nni, s-ini-as, voilà, akka truḥ ar tinna nniḍen, ma tzemreḍ ad neqqim c'est des amis, tenna-yas d'accord. Sin-agi-nni i yettili. Donc, tebɣam ad trebḥem la relation-nwen? C'est très simple. Qqimet à 50. À 50, c'est bon. 0, d mi ara mwalin pour la première fois. 10 neɣ 20, d mi ara kumasin ad ḥekkun, ad heddren akkit, et cetera. 30, 40, d mi ara kumasin ad tteffɣen. À 50, ẓran ma deg yella ad ilin lwaḥid neɣ xaṭi. À partir de là, zemren ad ilin lwaḥid. À 50, mi teqqimen à 50. C'est difficile, je sais. Mais ma tebɣam, dans le prochain live, par exemple, ad wen-d-fkeɣ amek en détail, amek i tzemrem ad tgardim la relation à 50%. Et 50%, c'est l'idéal. Ad tɛeddiḍ ar 60, 70, terwi. C'est pour ça i tettuɣal c'est une dépendance. Tuɣal tayri ccɣel d la drogue. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wladi, peut-être avant le 20 avril, bien sûr, ad wen-d-rnuɣ un autre live, ad xtireɣ un sujet, mais le 20 avril, ad wen-d-xedmeɣ sur les martyrs, ad wen-d-xedmeɣ daɣen sur la politique kabyle. Ad hedreɣ daɣen f wigi i ɣ-yettblokin akka les Facebook, f wigi i ɣ-yettsignalin akka, f wigi, ayo, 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 a wladi. Ah, c'est grave. Wallah, oui, c'est grave. Et donc, Je pense, ayen i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ ass-agi, atan nniɣ-awen-t-id. Ah, il te rend comme une drogue. Voilà. Alors, comment tu vas savoir, tu es sur quel pourcentage ? Parce que je l'ai essayé. Ssiyaɣ 50-agi. Oui, oui, c'est vrai, c'est des personnes à 50 qui ont réussi. Exactement. Alors, acuɣer i wen-d-nniɣ nekkini, je l'ai essayé à 50%. Parce que nniɣ-awen-d nekkini, je suis beaucoup dans la recherche. D'ailleurs, atan bloquin-iyi daɣen. Bloquin-iyi daɣen Facebook. Maɛlic, ad xedmeɣ rebɛa, xemsa les comptes. Voilà. Donc, nniɣ-awen-d nekki, je suis beaucoup dans la recherche. Ttqellibeɣ ad ẓreɣ, par exemple, dans une relation, comment ça se passe. Voilà. Donc, c'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi-nni, je vois à peu près, ma nniɣ-awen-d 50%. À votre avis, acuɣer llan lɛibad i yellan très, très jaloux? Pourquoi ça existe des jaloux dans la relation? Malgré tameṭṭut-nsen, par exemple, ad tili, et ça, parce que ttblokin-aɣ, ttblokin-aɣ i medden-nni. À chaque fois ad hedreɣ f la politique n Leqbayel, ttblokin-aɣ. Tikkelt iɛeddan deg leɛmer truḥ-iyi la connexion, tikkelt iɛeddan truḥ-iyi la connexion. Eh, sécurise ton Facebook pour que t'es pas piraté. Tanemmirt, voilà, il faut appuyer sur le pouce pour que ça bloque pas. Tekkit ihi deg lpus bac ur tettbloki ara a wladi. Donc, nesɛa des experts l'informatique. Malheureusement, nos experts l'informatique ttblokin-aɣ, au lieu ad xedmen des nouvelles technologies, des nouvelles techniques, anida ad nuɣal performant, akk et tout, gardin l'intelligence-nsen juste bac ad ɣ-ttblokiyen nekkni. Ya blokiyen kini. Tɛelmem, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ad wen-tt-id-iniɣ yiwet kan. Au fur et à mesure, tura nteddu avec le temps, au fur et à mesure, ad nesɛu les problèmes. Cfut-as-d i wayen i wen-d-nniɣ. Cfut-as-d, cfut-as-d. Parce que on a fait beaucoup de choses, on n'a pas réfléchi. Yerna, imi ara d-ixdem yiwen un live sur Facebook, neɣ ixdem une publication, anda ara d-ihder f lḥaǧa, lɛibad ad ruḥen ad s-blokin, neɣ ad piratin, neɣ et tout ça, d acu i txeddmen, à ton avis? C'est de l'intimidation. Tu ne peux pas intimider quelqu'un i yellan, tfehmem-iyi-d neɣ xaṭi? Plus nekkini ay yettblokin Facebook, plus nekk ad asen-d-xedmeɣ. Et ben, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad wen-d-xedmeɣ la méthode i s-ttṣwaniyeɣ nekki lɛibad. La méthode i s-ttɛawaneɣ medden. Plus ay d-yini yiwen, nekkini ur zmireɣ ara ad xedmeɣ lḥaǧa-yagini, ur s-zmireɣ ara, plus ad tebɛeɣ deg-s ḥaca ma yexdem-itt. Yiwen yenna-k, ɣerqeɣ deg lebḥer, même la piscine ur zmireɣ ara ad kecmeɣ. Nniɣ-as, d'accord. Nniɣ-as, iba ruḥ-d la prochaine fois, awi-d la tenue, ad nruḥ à la piscine, yenna-k jamais. Nniɣ-as, awi-d la tenue, nniɣ-as, ad nruḥ, ur nkeččem ara, ad nruḥ kan à la piscine. Pussiɣ-t armi yekcem ar daxel la piscine, armi yuɣal yettceccef. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, au fait, plus ad ɣ-tettmenasim, plus nekkni ad nettruḥ dans le sens-nni. Malheureusement, c'est comme ça. Parce que nekkini, je suis dans la recherche, i wen-d-qqareɣ. Zeɛma ma wen-d-iniɣ, mačči bac ad zuxxeɣ s yiman-iw nekki. Yella yiwen ussan iɛeddan, ipozi-d la question par téléphone. Yenna-k d acu txeddmeḍ, fkiɣ-as-d d acu i xeddmeɣ. Yenna-d steɛṛfeɣ. Yenna-d ça n'existe pas. Yenna-d mi steɛṛfeɣ. Yenna-d ça n'existe pas, au fait, ailleurs. Deg nxeddem-it. Yesteɛṛef. Ce qui veut dire, au fait, il y a des psychologues. Anida sɛan, parce que, nniɣ-awen tikkelt iɛeddan d acu. Nniɣ-awen-d, les psychologues, ils ont inventé beaucoup de pathologies. Acuɣer? Akken le métier-nsen ad yili toujours yella. Ce qui veut dire, win ur d-nhedder ara, ad s-inin, c'est le syndrome de l'enfermement. Win i d-iheddren, c'est de l'hyperactivité. Fkan-d merra, fkan-d merra akk. Ma ihedder yiwen acuɣer i ihedder, c'est une pathologie. Ma yella yettaḍsa yiwen tout le temps, c'est une pathologie. Ma yella yiwen ur yettfréquenti ara medden, c'est une pathologie. Xelqen tellement de pathologies, anida lɣaci qqaren-as. Ad yesɛu lḥaǧa, juste ciṭuḥ n teqlaq i ciṭuḥ, ad s-yini, ah, je suis sûr belli ça va pas, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ psychologue. Ad yaweḍ ɣer psychologue, psychologue bac ad t-id-yeṭṭef tout le temps. Mačči merra, ah. Kra kan i yellan. Amek ara t-id-yeṭṭef, ad s-yini tesɛiḍ aya, tesɛiḍ aya, tesɛiḍ aya, bac ad yettuɣal tout le temps, ad yettuɣal tout le temps. Tfehmem-iyi-d? Alors, nekkni, il y a des vraies pathologies, par exemple la culpabilité, par exemple la sensibilité, par exemple le syndrome de l'abandon, et cetera. Wigini, c'est très difficile bac ad ten-iṣwani yiwen. C'est mon métier bac ad d-afeɣ la solution les pathologies-agi. Tfehmem-iyi-d? Ssneɣ lɛibad anida. C'est mon médecin traitant. C'est mon médecin, le médecin-inu. Médecin-inu, il a consulté un psychologue pendant 7 ans. 7 snin netta ad consulter. Nemẓer trois fois. Nemẓer trois fois, yuɣal très bien. Donc, imi ara tesɛum irgazen am nekni deg tmurt n Leqbayel, est-ce que ad ten-refden neɣ ad ten-ɣeḍren? Anida ass-agi ad d-iruḥ yiwen ur yeẓri ara même pas d acu-t lɛebd, neɣ yeẓra, ad s-iqqar kečč d aɣyul. Amek lɛebd ur nesɛi ara aucune qualification, ad iruḥ yiwen i yesɛan une qualification, ad s-iqqar kečč d aɣyul? Teẓram amek i tdewwer ddunit a wladi? Teẓram amek i tdewwer ddunit? I umussnaw-nni d acu ara yexdem? Ad s-yini, d'accord, semmeḥ-iyi, yezmer lḥal ṣṣeḥ d aɣyul. Amek ara iruḥ yiwen ur yessin kra, ur yeẓri kra, ad iruḥ ar yiwen d ṭṭbib, ad s-yini kečč d aɣyul a ṭṭbib, kečč d aɛeggun? Amek? Tdewwer ddunit. Leqbayel. Tikkelt-agi ur d-qqareɣ ara a kra Leqbayel. Leqbayel merra. Ma tesɛam une personnalité, refdet-tt. Surtout ma tesɛam la personnalité i yekkaten amek ara ken-id-isfiq, amek ara ken-id-issefhem, amek ara wen-d-yawi des réponses à des questions, refdet-tt. Ama d ṭṭbib, ama d ingénieur, ama d ayen. Ur d-nettader ara nekkni Leqbayel, ḥaca ma yella nufa-t yesnulfa-d kra. Umbeɛd as-qqar, ah, wi d aqbayli winna, ah, winna d aqbayli winna. Acuɣer? Ḥaca ma yesnulfa-d kra. Llan lɛibad, ils sont très, très compétents. C'est pour ça wen-d-nniɣ tikkelt iɛeddan, nniɣ-awen deg Leqbayel-nneɣ, nniɣ-awen-d une petite moitié heddren, une très grande moitié susmen. À votre avis, acuɣer i susmen? Nniɣ-awen-d susmen parce qu'ils sont sensibles. Non, susmen parce que ẓran d acu i ttxemmimen, parce que ẓran d acu i bɣan. C'est pour ça wid i ɣ-ittnaren akka tura sur Facebook, ttblokin-aɣ, ttpiratin-aɣ akkit et tout. Wigini, ṭṭalayen juste tura d acu i yeḍran. Ixdem-d live, bloki-t. Ihḍer-d wigi, bloki-t. Mi ur teẓrim ara belli wid akken i yessusumen akkenni, ttheggin-d leḥwayeǧ deffir. Amek ara tesfehmeḍ i lɛebd belli yesɛa un problème? Le syndrome du déni. Lɛebd i wara tiniḍ, ad k-yini, ṣbaḥ lxir. Ad s-tiniḍ, amek ṣbaḥ lxir? Ad k-yini, ur d-nniɣ ara akk. C'est le déni. Wagini, il y a de plus en plus lɛibad. Il y a de plus en plus lɛibad i inekkren, i yeskiddiben. Zik-nni win yeskiddiben, yetteffer. Ass-agi win yeskiddiben, yettbin-d. D win i iheddren akken ṣṣeḥ meskin, ur yeskiddib ara, d win i yetteffren. Tchanji ddunit. Tchanji mliḥ, mliḥ. C'est pour ça wen-d-heddreɣ tura f l'éducation. L'éducation, a wladi, l'éducation, c'est la base. C'est la base d'un foyer. C'est pas seulement la base d'un foyer, c'est la base d'un pays. Tamurt i yesɛan une bonne éducation. Tfehmem-iyi-d? Fransa, asmi d-kecmeɣ nekk ar Fransa, yiwet tikkelt ssuṭiɣ deg la barrière n umiṭru, ur sɛiɣ ara iṣurdiyen. Iṭṭef-iyi-d ukunṭrulur-nni, yenna-k, monsieur, yenna-k, pourquoi vous avez sauté? Nniɣ-as, parce que sɛiɣ ara. Yenna-k, ur ttsuṭi ara. Yenna-k, la prochaine fois ma tesɛiḍ ara, wehhi-yi-d, ad ruḥeɣ ad k-tt-id-ldiɣ. Yenna-k, ma tessuṭiḍ, ad ssuṭin akk wiyaḍ. Yenna-k, d kečč ara ten-isḥefḍen merra. Tagini, il y a à peu près 15, 17 ans en arrière, ar deffir. Ass-agini, tesɛiḍ atiki-ik, ur iteddu ara. Ad s-txedmeḍ akka, ad truḥeḍ ad tkecmeḍ ar din, ad k-yini PV. A PV. Ha-tt-a. Ur yettqerrib ara akk ad tfehmeḍ akk. Ad s-tiniḍ ha-tt-a, ad k-yini PV. Ha-tt-a. Yernu truḥeḍ ad sen-tketbeḍ, ad k-yini malheureusement xaṭi. Ad truḥeḍ ad sen-tketbeḍ, amek i s-qqaren, i lmédiateur, lmédiateur ad k-id-iṭṭal, ad k-yini, oh, je peux rien faire. Xedmen-iyi 110 euros, la trottinette ṭṭfeɣ-tt-id deg ufus-iw, ɛeddaɣ daxel les portiques-nni anda ara xellṣeɣ akkenni, puisque rqiqit. Et donc rriɣ sufella, ɛeddaɣ, yeẓra-yi-d, yenna-yak 110 euros. 110, xellṣeɣ 110, akka kan, ha-t-a. Ruḥ anda ara tcetkiḍ. Tesɛiḍ anda ara tcetkiḍ. Ça veut dire truḥ nniya a wladi. Yerna ma yeskiddib, yesɛa leḥbab, yesɛa lqima lara. Tenniḍ-tt-id la suite, ma tt-id-iniɣ le 20 avril. Influencer les gens à bon sens pour continuation ignorer les mauvaises personnes. Ur tezmireḍ ara ad tt-ignorer, ur tezmireḍ ara, ur tezmireḍ ara. Ad wen-d-iniɣ d acu d problème-iw nekkini, problème-iw c'est que ur zmireɣ ad susmeɣ. Je peux pas me taire. Tfehmeḍ, ur zmireɣ ad susmeɣ. Wagi d problème-iw nekkini. Axaṭer nekkini, lukan ad susmeɣ, les valeurs-inu ad ruḥent. Ce qui veut dire, lukan ass-agi ad susmeɣ, axaṭer lɛebd ma yella yexdem-iyi lmal, ilaq ad ẓreɣ acuɣer i yexdem lmal. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ une très très bonne idée, une très très bonne idée, ma tebɣam ad tfehmem lɛibad i wen-ixeddmen lmal, acuɣer i wen-xeddmen lmal, rret iman-nwen deg umkan-is, ini-as d acu ara d-rebḥeɣ ma nniɣ-as akka neɣ xedmeɣ-as akkagini. Ad tafem tout de suite la réponse. Anida tameṭṭut-agi tura tenna-yak, à ton avis, a monsieur Ferkal, est-ce que ad d-yuɣal ar ɣur-i? Nniɣ-as, est-ce que tu espères? Am d-iniɣ oui, ad d-yuɣal, neɣ am d-iniɣ non, ur d-yettuɣal ara. Tenna-k nekk j'espère ad yi-d-tiniḍ ad d-yuɣal. Nniɣ-as donc d ayen i tettrajuḍ. Tenna-d oui. Nniɣ-as i ma yuɣal-d, qu'est-ce qui prouve belli azekka ur yettruḥ ara Riḍa? Ah, tenna-k c'est vrai, c'est vrai. Donc a madame, qɛed iman-im, xemmel qqim i yiman-im, ur s-ttak ara absolument rien du tout. Mbeɛd ma yeqqim, yeqqim-d ɣur-m, ma iruḥ, au moins ur kem-iqerreḥ ara lḥal. Ha-tt-a. Tenna-k d'accord. Nniɣ-as acu ara txedmeḍ tura? Tenna-k ad t-blokiɣ. Nniɣ-as d'accord ihi. Texdem akkagini, waḥed 5 jours après, teɣra-yi-d, tenna-d, atan iceyyeɛ-iyi-d message, atan i yi-d-yenna. Blokiɣ-tt. Ad d-tinim c'est méchant. Xaṭer nekk mi ara s-d-hedreɣ i yiwen, ur yi-d-yettḥessis ara, je perds pas mon temps. Ya wladi, tura ad ḥebseɣ, ad ḥewseɣ la vidéo-yagini, ad afeɣ les messages sur Messenger. Nekkini ɣur-i c'est un devoir bac ad ten-ɛiwneɣ. Acuɣer? Parce que il y a des psychologues, par exemple, di tmurt, mais les gens, ils osent pas ad ruḥen. Nekkini kkateɣ justement amek ara ɛiwdeɣ la mentalité n Leqbayel, belli ma yella xedmen quelque chose de mal, ad ruḥen ad ẓren un psychologue, apsychologue-nni. Nekki, je me tiens à leur disposition. Aql-in dagini xeddmeɣ yid-sen dagini, je tiens à leur disposition, win ay d-iɣren. Ulac lɛib, ma yeɣra-yi-d yiwen, ay d-yini, a monsieur Ferkal, sɛiɣ un patient akka. Dagi xeddmen, ay d-iɣra, kini, voilà, j'ai un patient, voilà sa pathologie, voilà, et cetera, et cetera. Nekkni ad nxemmem ad d-naf la solution. Donc, di tmurt, win yebɣan ad d-iɣer, kini, voilà. Ulac lɛib, même teɣriḍ, parce que ayen i yeɣra upsychologue di lkulij, iɣra ɛla ḥsab n wayen i d-ketben wiyaḍ. Mi tura la société tɛawed, anda wen-d-nniɣ, win iskiddiben ad d-yettbin, win i d-iheddren lḥeqq ad yetteffer. Anida winna i, amek i s-qqaren, yir lɛebd, ad d-iffeɣ akkagini, lɛebd lɛali meskin ad yetteffer. Donc les temps, ils ont changé. Ça veut dire la psychologie i nxeddem, i neɣra akken zik, par exemple, d la psychologie n tura, elles sont complètement différentes. Ayen i d-iqqar Nietzsche, neɣ Freud, neɣ Zarathustra, tura tchange ddunit. Heddren zik f lɛibad i yettḥizen iman-nsen. Tura, ilaq yiwen ad d-ihder f lɛibad i d-isbanayen iman-nsen. Tfehmem-iyi-d? Donc, a wlidi, ur tettɛeṭṭil ara la vidéo-yagini. Ad ẓreɣ ma yella tebɣam un sujet i fi tebɣam ad nehder la prochaine fois ad nehder, neɣ mulac, le 20 avril, ncallah, ad nehder f les martyrs, f wid immuten le 20 avril 2001, le printemps noir, u ad nehder daɣen cwiya sur la politique. J'espère que d'ici là, ur yi-ttblokin ara Facebook-iw. Tfehmem-d, acu kan tura bac. Donc, ur d-heddreɣ ara sur des gens en particulier. Bonsoir, c'est la première fois que je vois un de vos directs. Vous semblez intéressant. Je vais essayer de suivre vos directs. Merci pour tous vos propos. Merci, merci Geneviève. Et donc, nniɣ-awen, ad wen-d-hedreɣ en général, ça veut dire ur d-kkateɣ ara, parce que tikkelt iɛeddan, c'est vrai, wteɣ ciṭuḥ f Leqbayel-nneɣ, mais tikkelt-agi ad wteɣ ciṭuḥ f Leqbayel, f Yiɛraben, f Iṛumyen, et cetera. Ad wen-d-hedreɣ, nekkini, question mentalité, ur wen-d-heddreɣ ara, par exemple, d acu i xeddmen daxel uparti-nsen, neɣ quelque chose comme ça. Développe, waqila, je la connais pas, il m'a énervé. Ouais, ouais, nekkini, je bloque tout. Tfehmeḍ-iyi-d? Et donc, d acu i wen-d-nniɣ tura? Nniɣ-awen, ad wen-d-xedmeɣ, donc ur wen-d-heddreɣ ara sur un parti politique en particulier, parce que les politiques, ils sont tous pareils. Ad wen-d-sfehmeɣ juste en gros comment ça se passe. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen. Ma yella tesɛam des questions, par exemple, n'hésitez pas à poser les questions. Donc, ad nuɣal juste ar tayri. Nekkini, personnellement, mec ara sxedmeɣ fin à une relation, je ne veux pas, en fait, ad neqqim, c'est des amis, mais deg la, par exemple, ad wen-d-iniɣ akkagini, pas le 20, melmi k-iɛǧeb a Juba, melmi k-iɛǧeb. Donc, ad wen-d-iniɣ, voilà, nekkini, personnellement, ma deg la yella intérêt, par exemple, sɛiɣ dderya d lɛebd-agini, zemreɣ ad qqimeɣ en ami, mais ma deg la, il y a pas d'amitié, il y a pas de dderya, neɣ quelque chose comme ça, il y a pas d'amitié, parce que c'est pervers. C'est pervers. Ça veut dire que tu es en forme, cela fait plaisir. Malheureusement, je viens de me connecter. C'est pas grave. Le 18. Si tu veux, si tu veux, Ayuba. Fac ad ẓreɣ par rapport à l'emploi de temps-inu, parce que nekk daɣen, sɛiɣ des dossiers i ilaq ad traitiɣ, sɛiɣ beaucoup de choses, sɛiɣ des réunions et tout. Donc, ilaq ad ceɣleɣ akked wannect-agi-nni. Donc, a wladi, ttḥadaret iman-nwen merra, azul a Kasu, azul fell-awen merra, merci i wid i yi-ttɛawanen, merci, ncallah, ncallah, yeɛni, Peut-être ahat ad changiɣ cwiya les mentalités, surtout imawlan ɛla ḥsab n ttrebga n dderya-nsen. Ḥader kan ur feqqɛet ara fell-i, ad s-tinim belli ata yeqqar-awen-d ur tessinem ara ad tṛebbim neɣ quelque chose comme ça. Nekkni nettwaṛebba-d, cfiɣ-d, yemma i tt-iṛḥem Ṛebbi, tesɛa yiwen utiyyu d aberkan, utiyyu lkawečču d aberkan, ẓriɣ ak-d-iniɣ, jamais tettuɣ lḥayt-iw kamel. Voilà, llan, nettwaṛebba-d s iklakiḍen, nettwaṛebba-d s itiyunen, nettwaṛebba-d s winat. Nwa zik-nni belli d tagi l'éducation. Finalement, ce n'est pas le cas. D'ailleurs, la vidéo i wen-d-xedmeɣ pour la violence f arrac imecṭaḥ, ça a très, très bien marché. Ma tebɣam daɣen ad wen-d-ɛawdeɣ daɣen f annect-agi, daɣen ad wen-d-ɛawdeɣ avec un énorme plaisir. Mimichette Moucha, intéressant ce que vous faites. Merci beaucoup, merci beaucoup. Ad wen-d-iniɣ ihi tanemmirt-nwen merra, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. Je vous souhaite un très, très bon week-end et à la prochaine. Salut.